Kaiba, katabang, kasurog, Asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao. Asin mairepresentar ang kada individual sa Kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang ang tabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. kaiba, katabang, kasurog, Asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa Bicolnet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tutugikan albay sa iyang
inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagal ba'y progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Right, tamang oras sa Bilog na Pilipinas, 15 minutos po, makalihis ang alas 10 ng pagkamanay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asin ibaba, mabareta on the spot. Programang mamadigos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin pagsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot, pag-iriba ang lalaking mahilig sa gay. Tony K. is Tony Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide.
Tony Kiliste sa On the Spot sa BicolNet TV. Tony Kiliste, ang lalaki mahilig sa cake. Masarap kambing ko na lollipop. Next ko nito yan. Alright, Just Marhainer, pagka-morning po, Giranay sa liwat. Just Marhainer, pagka-morning po, Bicolandia. Hoy, Friday na naman po. Aldaw po kita ng Friday. Petsa 28 na po. Natatadang duwang aldaw po sa bulan na Hunyo 2024. Kumusta po tabi? Sa tuya po tabi mga kababayan. Kumusta po tabi kamo? Ngunyan po tabi na pagkaldaw ng Friday, mauran-uran, nagiinit, nag-uuran. Yan po mga tugang. Sa tuya po tabi, digding kamurugtakan po kang panahon. Sabi kang iba din yung kamugtakan. Gari-arog ka. Wala naman yung mga tugang i-enjoy ito sana po. I-enjoy ito sana po mga tugang ang mga siring po kanyang panahon na nag-uuran, nag-iinit, araw talitaan mga tugang ang buhay. Sabi baga mga tugang umaaraw, umuulan. Bueno mga tugang, programang On The Spot mga tugang, nagbabalik po ngayon na pagkaldaw ng Friday. Magsabay-sabay naman kita mga tugang, sundo po tabi alas 11 ng pagkaaga, alat kita pa ka rin, daw sumay tataga rin na unat. Sige. Nailing mo na sige, hanggang alas 11 po kita mga tugang magsalabay-sabay po digdi sa tuyang sa tuya po tabing programa. Ay mag-restorya liwat kita, magkurumustahan po kita ngunyan po digdi sa lawga sa tuyang programa. Ay syempre po sa pangalan iyan kan Bilog na Pwersa kan BicolNet TV. Ay syempre sa pangalan po kan sa muling station manager Maestro SM Nalad Tuon. Syempre po sa pangalan man po tabi kan sa tuyang mga katuwang digdi po sa lawga sa tuyang programa. Siyempre po, sa pangalan po tabi ng Duga Boss na padagos po na ng tabay, padagos po na nagsusuporta, yaon po, nagtitiwala po sa tuyang programa. Maraming thank you po tabi. Sa indo po tabi na pagsabay sa oral daw. Bayan mga tugang, bago kita magpadagos sa tuyang pag-restorya, ay bati yung tamang nagabos po na nagsisilibrat kan sa mga Kamlian yung ngunyan po tabi na pagkaldaw, ngunyan po tabi na pagkamarang June 28, 2024. Sa gabos po ng mga nagsisilibran, to all the birthday boys and birthday girls, happy birthday po tabi sa Tendo ba? Ano na ini? Dagito na so. Dagito so ni kay ko mga tuga. Nailing mo na. Nagpo-programa ka ngayon, nag-aaling pa now. Ayun ang division. Alog talaga, pasensya na po mga tugang taday kitang mawala ta. Sa tuyang aki mga tugang, kurukul ta. Habang po tabi kita nagpo-programa. Yeah. Happy birthday po. Sa gabos po na nagsisilibran kan sa mga birthday today. And also duman po sa mga nagsisilibran po kan sa mga kapiyastahan mo dyan po tabi na pagkaldaw. Happy fiesta po tabi sa Indong Gabas. Sa Inbay may pista ngunyan. Gani dangog ko sana mapista po. All this piras ngunyan mga tugang.
dyan po tabi sa Barangay San Pedro. Kan baka kay Albay. Ano daw sa mga amigo ta dyan kung ano ni maimbitaran laman kita. Dispiros pa lang ngunyan ani. Sa aga ang kapistaha. Happy fiesta po in advance sa satuya po tabi ng mga amigo dyan sa Barangay San Pedro kan Santo Domingo baka kay Albay. Mabuhay po tabi kamaw. Kung igwaman sana magimbitar na po tabi muya ko man po tabi ka. Siyempre happy anniversary po sa duban sa mga nagsisilibrar kan sa mga anibersaryo ngayon ng pagkaldaw. Ano man po tabi ang sendo mga pinagsisilibrar, ano man po tabi ng mga orasyon, ano man po tabi kasalibutan igwa po kamaw lugod, maging matarayon po ang sa indo man po tabi ng mga selebrasyon ngayon po tabi na pagkaldaw. Siring man mga tugang duman sa satuyo mga kababayan, na igwa po tabi ning kamatayan, igwa po tabi ning yaon po sa manlain-lain na hospital, magparahay po tabi. Magparahay. Sabi ta na nga ni mga tugang, ano man po ng kaderipisilan, ano man po mga tugang na negatibong nangyayari po digdi sa satuyang palibot, ang gabos ng yan po mga tugang, igwa po tabi ning katapusan, igwa po tabi ning hangganan. Kaya permission na po kitang fight sana. And siyempre duman sa satuyang mga kababayan, igwa po tabi ning mga kamunduan, igwa po tabi ning mga gadan, siyempre po ang programang ini and ang Bicol Net TV padagos pa nagpapaabot man kasamuyan pagkikisumaro pakikidumamay po tabi isa sa intong mga kamunduan so may mga gadan condolence 0963-711-4989 again it's 0963-711-4989 para po sa gusto magsabay magpartisipan po dito sa tuyang programa ngayon na pagkamuning. Yan po ang numero 0963-711-4989 para po sa intong mga pagbati, question, agrangay, komentaryo, asiniba pa. Ipadarasan na po dyan sa intong po tabi ng mga gustong ipaabot po dito sa tuyang programa. Good morning kay amigong Ramil Banyares Barbacena and also sa mga nagkapira niya itong live viewers ngayon na pagkamorning. Tabi man, paki-like, paki-share man po sa tuyang programa and siyempre mag-comment po tabi tangali ng upload kini, tangali na ma-acknowledge mo po tabi ang sa inyo pagkurantabay, sa inyo po tabi na pagsabay ko yun na pagkamorning ha. Ayun, ang programa nila na hiling mo po nindo or may hiling man nito sa paagi po kan Bicol Net TV Bakakay page and also sa On The Spot News TV and nahiling man po kami sa Samuyang YouTube channel. I-search lang po ang http facebook.com.bicolnettv. Mag-subscribe po sa Samuyang channel Bicol Net TV. Mahiling kita po mga tugang sa YouTube channel. Good morning sa mga nakantabay man po tabi dyan sa Samuya po tabing channel sa YouTube. Sige, amigong Ramil Banyares Barbacena, thank you so much for watching. Trabaho sa mga gusto po, sa mga naghahanap po ng trabaho. Ni si amigong Ramil Banyares Barbacena, naghahanap po tabi sa iyang kumpanya. Naghahanap po mga tugang ning gusto mag-apply. Nangangaipuhan sinda mga tugang ning 5 driver and 5 driver and helper. Ang company po mga tugang Livan Trade Corporation. Send ang address kay nitabi pa de. Send ang address kay nitabing sa imong kumpanya. Pagpasiringon ta na sa nadyan sa imo po tabi na sa mga gusto o sa naghahanap po ng trabaho. Naghahanap po tabi ang kumpanya ni Pade na 5 driver and helper. Sa iya po tabi na pinaghahanap para po tabi sa iyang kampanya. Again ang sa iya po tabing kumpanya. Nailing mo na ito naturuan kita. Natsikita kan sa tuya na na-check kan sa tuya na PAD game. Kumpanya bako kampanya. Kumpanya. Sige. Sorry na. Sige. Basta ang Livan Trade apod kini corporation naghahanap po mga tugang ning 5 driver as in helper
kontakon lang po mga tugang sa kuyang amigo, si amigong Ramil Banyares Barbacena. Sa mga driver na mga tugang, 123 ang code, ang kinakaipuhan po mga tugang. Kung naghahanap po kamo, J. Ruiz, ang main office. Ano po na sa iyan, basta sa mga gusto po, sa for more details mga tugang, kontakon lang po si amigong Ramil Banyares Barbacena. At siya na po ang bahala sa inyo. Siya na po ang bahala na mag-alalay po tabi isa sa inyo. Duman po sa iyang kumpanya. Matibay man yung isipan niya. Talagang pandiurag man talaga yung isipan niya. Basta sa mga naghahanap po ng trabaho, lalo na po sa mga drivers po dyan na gusto po ng trabaho, limang drivers, mga tugang and helper ang pinaghahanap po ni amigong Ramil Banyares Barbacena para po sa iya po tabi na kumpanya. Kontakon na sila po tabi ninyo. Tangani na para po sa iba pang detalye. Apod kini, digdi po sa hiring na pinag-unambitan ta po mga tugang digdi po sa loob sa tuyong programa ngunyan na pagkamanay. Okay, 10:28 in the morning. Ako pa ano lamang ang pili ko dyan pa rin, salamat tabi boss, welcome tabi pa ako pa pili lamang ako dyan helper, or kaya, ikaw na ba pa kung anong gusto mo ba na ilag sa kuya dyan na, apod ka posisyon. Hanapin ako dyan pa pili ko pa rin, pag, mas kilibor pa pili na ako, pahit na ako. Hanapin daw ako pa dyan, pwede kong matugdunan sa imo tabing kumpanya. Maski para vulcanize. Sige, 30 minutos mga tugang, makalihis po tabi. Dai ka man na helper dapat sa imo, manager. Dai man pa German sana, dai man ikaw na sa nabala pa hanapan mo ako dyan pa ha. Pwede ko tabi na masusuan. Dyan tabi sa imo tabi na kumpanya. Good morning kay brother Tirso Valderrama, o sa mga brad ko. Nakaantabay ngunyan. Si amigong Ramil Banyares Barbacena. Si Sir Tirso Valderrama. Ang sa kuyang mabuoto na amigo. Kung kay to sagkod sa ngunyan mga tuga. Noon pa ako kay to. Amigo ko na, barkada ko na ini si brother Tirso Valderrama. Morning Sir Brad, pabati idol na happy birthday kay Lucky Bal. Birthday pala, nainin mo na yan. Happy birthday tabi kay barkada taman, kay brother Lucky Valderrama, kang barangay San Roque, kan Santo Domingo Albay. Birthday pala ngunya kay happy birthday na once again kay brother Lucky Valderrama, tugang ni Brad Tirso Valderrama. Mabuhay po kamo dyan sa mga kababayan ko dyan sa sakuyang namumuutan na banwaan talaga. Galing nga nagpapamati nga si Tony na madalagan sa maabot na eleksyon. Hindi, mas napadama ko kamo. Ano sa kuya ng mga amigo dyan sa may party po kan banwaan kan Santo Domingo Albay. Once again, sa Valderrama family and happy birthday once again kay brother Lucky Valderrama. Sige mga tuga, 10:31 in the morning, ma-commercial mo na kita. Mabuelo kita mga tugang, kan sa tuyang pag-restoryahan mo yan na pagkamonay, dyan sa na po tabi ka mo. Mabilta na kita mga tugang makalis mo kayo mga nagkakapirang hanap buhay. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana.
and White House Resto Bar located at F. Lotovio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Alright mga tugang, oras sa Bilog ng Pilipinas, 32 minutos, makalihis po ang alas 10 ng pagkamaring. Balik po kita sa satuyang programa. Balik po kita sa satuyang pag-restorya. Siyempre, ako mo po tabi ang silong nakakasabay, daing iba. Tony Kiliste, kasulog kang Bicolano, bye. Nailing mo na kita pa nga tugang ano, alat ka. Data kasi nag-wild kan sa tuya na mouse. Imbes na magluway, nagkukusaw. Nailing mo na yan. Mas malay na iyan mga tugang na habang naghaloy, nagkukusog lugod. Pero, depende yan mga tugang sa sitwasyon. Sige. Ina ito. Waragas-wagas ang sa tuyang album mga tugang. Oy, alam, speaking po tabi kan barangay Banwaan po kan Santo Domingo. Oy, makarnirhat mga tugang ano. So, nangyari pong aksidente kasuhapon. Diyan po yan sa may boundary po mga tugang kan Barangay Padang and Lidong. Matindi So, nangyari po tabing aksidente kasuhapon. Alas 3:30 po tabi ng pagkahapon. Kung saan gadan po tabi sarong driver mga tugang or babae ini mga tugang na driver po ni motorsiklo kang ini po mga tugang maligis kan sarong mixer truck sa may boundary nga ni po mga tugang kang barangay Lidong, Santo Domingo, Albay, asin Padang, Legazpi City. Kan kasuhapon mga tugang Hunyo 27, 2024. Kung saan po mga tugang, sigon sa initial na investigasyon kan mga otoridad, ang motorsiklo po mga tugang nag-slide po sa tinampo na sakop kan Barangay Lidong, Santo Domingo, Albay. Hanggang matumba ini po mga tugang sa may parting Padang, palaog na duman sabi ko na nga may boundary yan ini po mga tugang kan duwa kan Santo Domingo and Legazpi. Kataning na pag-abot naman mga tugang nakalaog duman sa may partikan Padang, naligis mga tugang ang payo. Naligis mga tugang ang payo kaning driver. And susaro niyang back ride, nagsaparman mga tugang ning lugar. Nailing mo na. Kaya sa mga motorista niya to mga tugang, lalo na po na kapag ang pigmamaneho nindo nagmamaneho ka mo ning mga single motorcycle, doble ingat po kita. Doble ingat po kita and apod kini lalo na kung di po nabi nito kabisadong manhay and tinampo dahil nito kabisado mga tugang ang agihan oy luhay-luhay po kamo. Ayo. And ang mga tugang, ini po tabi na driver po ka motorsiklo, pinagbisto po mga tugang na sa pangarang Arian J. Lumen, 19 anyos ini mga tugang, kam Bagong Bayan, Daraga, Albay. Mantang ang backride kini mga tugang, hay naman supag pasensya na ta nagwara-wara so sige mga tugang say nakita nga ito po mga tugang na driver ng motorsiklo, pinagbisto mga tugang sa pangalan na Arian J. Dilomen, taga Bagong Bayan pala ini kan Daragal Bay. Mantang so apod kini so backride kini po mga tugang, pinagbisto sa pangalan na Maria Carmela Lita, 18 anyos po mga tugang, kan Pilar Sorsogon. Mantang sa driver po mga tugang kang mixer truck,
binistong si Ronnie Siparo Magallones kan Barangay Kilikaw, Daraga, Albay. Iyan mga tugang ani. So mga embwelto po mga tugang duman sa nangyaring aksidente kasuhapon. Diyan po sa First District. Diyan po sa Barangay Lidong kan Santo Domingo, Albay. Ngunyan, kung i-describe ta po mga tugang itong area, so pinangyarihan po mga tugang kang aksidente, ini ba mga tugang so ano? So lugar diyan sa boundaryhan po mga tugang. So dating may arko. So may arko baga mga tugang na pagpapalaog ka na sa bisinidad mga tugang. Pag-ali ka sa pag-ali ka sa segundo distrito, hali ka sa siyudad ng Legazpi. So dati baga may arko diyan, kundi hinali na po mga tugang. Parte mga tugang kang widening. So dating may arko mga tugang, duman po nangyari so aksidente. Eksakto, duman po mga tugang nangyari so aksidente. Kung hilingon ta po mga tugang, kung hilingon ta po mga tugang sa pinangyarihan, dyan baga sa First District mga tugang, almost 4 lanes na talaga. Kung hilingon tan tinampo dyan, ang terrain mga tugang kan tinampo, almost 4 lanes na talaga. Kundi, pagkabot naman mga tugang sa area, kahit pa yung buto ito, kandi pa po mga tugang na apod kayo ni, dahil pa man tugang ko, pagkabot naman sa area na nawaway din ito mga tugang. Kung magsabi yun, buwelo ka mga tugang, halig pakatulay baga sa Alwaan ka sa Santo Domingo, pasisiring ka sa siyudad de Legazpi, kung nagmamaneho ka mga tugang, makasasong ka naman, 4 lanes, may iwasan ang tinampo. Pagkabot pa na tugang sa area, biglang minari dyan. Ay, nagtumalang lang. Nagkikini duman sa tuong mga tugang. Pwede siya pangalit mga tugang. And nag-slide mga tugang. Dahilan para mga tugang ini, tama mga tugang kayo, hindi po sabi na maligis po mga tugang kayo ng mixer truck. Condolence po tabi sa pamilya. Condolence po mga tugang sa pamilya. Kaini po tabi mga sa tuyok po tabi dyan paruhan tabi na pamatuloy man sa naya pag-detect po tabi kung nakalipakita mo isip mo pa kung minasaliman mga tuga sige ang problema